Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yesu ashimwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Amahoro. Amani. Amen. Amen. Ningependa nishukuru Mungu sana na gomba gushimira Imana cyane kwa sababu ya nafasi hii kubw'iki kibanza ambaye Mungu amenipea katika nchi ya Burundi. Imana yampaye mu gihugu cy'u Burundi. Ningependa niwaheshimu viongozi wa kanisa. Ndubaha abarongozi b'ishengero. Mama wetu, God bless you so much, woman of Mama God. wacu Imana iguhezagire cyane. God bless you, we honor you. Imana iguhezagire cyane. We honor you. Ndabubaha. Thank you so much, Pastor. Pastor ndagushimiye. Thank you so much. Tunakupenda sana. Tunakukunda cyane. Nilipokuona uliponipokea kwa mahali ya ndege, igihe wanyakira ku kibuga cy'indege, moyo wangu ikasikia nimefikia nyumbani. Umutima wanje wumvise ugeze muhi. So much. Imana iguhezagire cyane. Leaders of the church, God bless you. Abarongozi b'ishengero Imana bahezagire. Kanisa mzima mbarikiwe. Ishengero ryose muhezagirwe. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Namwe muhezagirwe. Very powerful worship team. Worship team y'inkomezi. Nimebarikiwa kwa wimbo zenu. Nahezagishwe n'indirimbo zanyu. You're doing good. Mukora neza. Nyimbo mzuri. Indirimbo nziza. Amen. Amen. Tubikie Yesu amashyi. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Naomba uketi. Ndasaba muvyagire. Mungu awabariki sana. Mani bahezagire cyane. Naitwa Bishop Simon Bet. Naitwa Bishop Simon Bet kutoka nchi ya Kenya. Kuva mu gihugu cha Kenya. Mahali naitwa Kericho. Ahantu bita Kericho. Kericho ni mahali ya chai. Kericho na ahantu harimwa icyayi cyane. Kama unataka chai mzuri sana, aho hava icyayi cyiza cyane. Hapo utapata katika mji wetu. Aho ushaka icyayi uzogisanga mu gisagara cyacu. Lakini pamoja na hiyo, ariko hamwe n'ivyo, ningependa niseme nimefurahia Burundi sana. Ariko nagomba kuvuga ko nezererwa Burundi cyane. Nimemaliza wiki mbili hapa Burundi. Mazindwi zibiri ngaha mu Burundi. Na sichachuta kwa nini nimeingia Burundi. Kandi sindicuza kubera ikinageze mu Burundi. Nimefurahia uwepo wa Bwana Burundi. Naranezerewe kuba mu Burundi n'ubwiza bwaho. Nimefurahia maneno ya Mungu Burundi. Naranezera amajambo y'Imana ari mu Burundi. Nimefurahia chakula katika Burundi. Nanezerewe n'ifungurwa z'u Burundi. This is my first time to be in Burundi. Ubu ni bwa mbere nza mu Burundi. Lakini nimewapenda sana. Ariko nabakunze sana. Ndabakunda cyane. Nilikuwa namwambia my host. Nariko ndabwira umusanga kwamba tulikuwa tunafikiria Wakenya tunaimba. Ngo twari tuzi ko Abakenya tuzi kuririmba. Lakini nimekundua hatujaanza. Ariko nasobanuke ko tutaratangura. Sisi Wakenya hatujaanza. Twebwe Abakenya ntituratangura. Nyinyi mko mbele. Mwebwe muracari imbere. Mko mbele. Muracari imbere. Mungu awabariki sana. Imana ibahezagire cyane. Nimefurahia nyimbo zenu. Nanezerewe indirimbo zanyu. Nyimbo zenu ni ya kiroho sana. Indirimbo zanyu ni zimhemu cyane. Na Mungu asiti kuatia mafuta na Imana ibandanye basuka kwa mavuta katika jina la Yesu. Yesu. Nilipoingia kanisa hili, igihe nashika muri rishengero, nikasikia nimeingia nyumbani tena. Numvise ninjiye muhira ubugira kandi. Niliposoma kanisa hii Emmaus Glory Church, igihe nasoma ngo Emmaus Glory Church, nikiletwa na wageni wangu pale my igihe nazanwa n'abasangwa abakozi b'Imana, moyo wangu ikaruka ikasema umefika nyumbani. Umutima wanje wambwiye ngo urageze muhira. Hallelujah. Hallelujah. Maana sisi kuko natwe, mimi ni bishop wa kanisa inaitwa Gospel of Glory Ministries. Jewe ndi bishop w'ishengero ryitwa Gospel of Glory Ministry. So nilipoona glory, lero mbonye glory, roho yangu ikaruka kama ile ya Elizabeth na Maria. Umutima wanje waciye usimba. Nasikia nimefika. Igihe Maria yagenda kuramutsa. Hallelujah. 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 And when Mama woke up to lead the prayers, na mama alipoamka kuongoza maombi, igihe mama yari karayobora masengesho, nikasikia bas. Numva noneho birahagije. Hii ndio kitu nimekuwa nikitamani. Iki nico kintu nari nifuza. Maombi nilikuwa natamani. Amasengesho nari nifuza. Nikasikia niko nyumbani kabisa. Numva ndi muhira. Kuna nguvu ya Mungu hapa. Ahantu hari ngumesima. Kuna uwezo wa Mungu hapa. Ubushobozi bw'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Na ninaomba macho yako yafunguliwe. Ndasaba amaso yawe yuguruke. Ili ujue kugira ngo umenye hakuna mtu anakufa hapa. Nta muntu akwiye gupfa hapa, ni kuishi tu. Mukwiye kuramba.
mimi ni mhubiri ya furaha. jewe ndi muvuga butumwa avuga butumwa nezerewe. Na nilipoingia hapa nikasikia nimeingia nyumbani. Igihe nashika ndanumvise shitse muhira. I love you people of Burundi with all of my heart. Abantu b'u Burundi n'umutima wanje wose. Now we have been praying for Burundi. Tumaze igihe dusengera Burundi. Na tunasema Burundi karibuni Kenya. Turahaye ikaze abarundi muri Kenya. Amen. Sisi ni wandugu. Twebwe turi inshuti. Sisi ni wandugu. Twebwe turi inshuti. We are one people. Turi umuntu umwe. We are brothers and sisters. Turi abavuka n'abashiki bacu. Brothers and sisters. Turi bashiki bacu n'abashaza bacu. I love you with all of my heart. Turabakunda bivuye mu mutima. This morning, muri kino gitondo, mke wangu tuliongea na mke wangu. Naganire n'umutambukanyi wanje. Ninapenda mke wangu sana. Ndakunda umudamu wanje cyane. Yeye ni my sweetheart. Uyo niwe mbombo y'umutima wanje. Yeye ni my oxygen. Uyo niwe mwemu yanje oxygen. Yeye ni my sweetie. Uyo niwe mbombo. Yeye ni mama ya watoto wangu. Uyo niwe mama w'abana banje. Tulipoongea na yeye, igihe twavugana nawe, yeye ni reverend wa kanisa wetu. Wewe mwishengero ni levela pastor. Akasema salamia kanisa unaoenda kuhubiri. Arambwira ati ugumbira ishengero ugiye kubwirizamo. Apokea salamu yake. Rero nakiri ntasho z'umutambukanyi wanje. Ya Wakenya. Nakiri ntasho z'Abakenya. Amen. Amen. Tumebarikiwa na watoto watatu. Twarahezagishwa abana batatu. Wawili wamemaliza university. Babiri bararangije kaminuza. Mmoja ameingia for kidato ya kwanza. I mean that is first year in the university. Hanyuma wa nyuma yinjiye mu mwaka wa mbere wa university. Na kwa neema ya Mungu, kandi ku buntu bw'Imana, bado nalea watoto wengine watano ndafise abandi bana batanu bo ku ruhande, ambaye inatoka wale watu ambao hawachiwezi. Abo bavuye muri babandi batishoboye nibo ndeze. Hawa wote ni watoto wetu. Abo bose n'abana banje. Wote tumesomesha kwa university. Abo turabigisha no muri kaminuza. Kama college. No muri kaminuza. Lakini pakubwa, ariko igikomeye, watoto wetu wanatumikia Mungu. Abana bacu bakorera Imana. Watoto wetu wanatumikia Mungu. Abana bacu bakorera Imana. My firstborn is a preacher. Umuhungu wanje wa mbere n'umuvuga butumwa. Pamoja na kufanya kazi yeye ni mhubiri. Hamwe n'ubwo akora kazi ariko n'umuvuga butumwa. My second born daughter, msichana, umukobwa wa kabiri, ni muimbaji mkubwa. N'umuririmbyi mukuru. Na lead praise and worship kwa kanisa yetu. Ahimbaza muri Louange na Adoration mwishenge. Our praise and worship walipokuwa naimba. Aba Louange na Adoration baririmba. Kaona ni kama nitaona mtoto wangu. Naguma ndaba ko nobona umwana wanje. Na nikasikia nimefika nyumbani. Nchambona nashitse muhira. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. I want to thank God for our host Reverend Joseph Musikanya. Nagomba kuvuga kuri Pastor Joseph Mziganya. Na heshimu huyu mtumishi wa Mungu sana. Ndubaha cyane uyu mukozi w'Imana. Ni kwa sababu yake, ni kubwiwe, ndio nimefika katika Burundi. Nashoboye gushika mu gihugu cyo Burundi. We honor you. Turakubaha. Tunakuheshimu. Turakubaha. Wiki mbili amekuwa akininterpretia. Indwi zibiri ziheze asobanurira. Amechoka lakini tunamwambia endelea. Yararushe mugabo ndamugati banda. Ni mtu mkubwa, ni mtu mzuri wa Mungu. N'umuntu akomeye, n'umuntu mwiza w'Imana. Mungu akubariki. Imana iguhezagire. Mungu akuinue. Imana igushire hejuru. Mungu akutendee mambo makubwa. Imana igukorere ibintu bikomeye. Unajua, urazi, Mungu anaweka watu kuwa kifunguo. Imana ashobora gushira ahantu abantu nk'urufunguruzo. Usije ukadharau wanadamu. Ntuzusuzugura abantu. Mungu anatumia wanadamu. Imana ikoresha abantu kukufungulia mahali ambayo hujaenda. Bakugurira utarashika. Geukia jirani yako. Hindukira mugenza wawe. Mwambie usidharau wanadamu. Mubwate ntuzusuzugura abana b'abantu. Mwambie usidharau wanadamu. Mubwate ntuzusuzugura abana b'abantu. Wanawafungulia milango. Bazokugurira imiryango. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunaenda kusikia neno la Bwana. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Alafu tutaomba pamoja. Hama duce dusenga. Nimependezwa ya kwamba nyinyi ni kanisa ya maombi. Nanezeje ko ari ishengero rikunda amasengesho. Mahali kuna maombi hakuna kukufa. Ahantu hari amasengesho nta rupfu ruhari. Hallelujah. Hallelujah. I will forever be praying for Emmaus Glory Church. Nzohora sengera Emmaus Glory Church. Katika maombi yangu, mu masengesho yanje, nitaombea hii huduma. Nzohora sengera iyi ministry. Nilipokuwa naketi hapa nikiabudu, igihe nari mvyagiye ndiko ndahimbaza Imana, nikasikia neno, numva ijambo kutoka Roho Mtakatifu. Mwemu yera mpaye. Akasema ya kwamba, Mwemu yera arambwira ngo mwambia hawa watu, ngo mbwira babantu, hii kanisa, iri shengero, ya kwamba nitawatumia yuko nzobakoresha katika njia
kubwa sana, munzira idasanzwe nini, njia kubwa sana, munzira idasanzwe. na Mungu akasema Imana irambwira ataweka moto kwenye miguu yenu, izoshira umuriro mu maguru yanyu, ataweka moto wa Roho Mtakatifu izoshira umuriro wa mpemu yera kwenye miguu yenu. mu birenge vyanyu. Kila mahali unapokanyaka Ahantu muzokandagira unanyakua, hazoba umuriro, inakuwa yenu, hazoba umuriro, inakuwa yenu. Imana azoba hanyu. Ukanyage Burundi, Mugikandagira mu Burundi, inakuwa yenu. hazoba hanyu. Mkanyage Kenya, Aho muri Kenya wamewapea. twaba hanyu. Mkanyage Amerika, Mugikandagira Amerika, wamewapea. Imana izohaba. Kuna moto katika miguu. Hari umuriro mu birenge vyanyu. Haleluya. Haleluya. Mungu akasema nimewachagua. Imana irambwira ngo yarabatoranije, Nimewachagua yarabatoranije, as a fragrance, yabatoranije nki as an aroma, manukato mzuri. yabatoranije nk'ubumote bwiza. Mungu amewachagua kama manukato mzuri, Imana yarabatoranyije nk'ubumote bwiza, inayonukia ubumote butamirana kila mahali. ahantu hose. Member ya Emmaus Glory Church, Umukristo wa Emmaus Glory Church atakapoingia azokwinjira utanukia mzuri, uzomota neza. watu watasema nataka kufuata huyu, Abantu bazogukurikira, nataka kufuata huyu, bazoca bagukurikira, maana kuna utamu kuko hari ubumote uliowekwa ndani yenu. buri muri mwebwe. Oh my God, Mana yanjye, Lakabazarabaya. Oh my Father, there is a song I love in Kenya but we are not singing. hari indirimbo nk'undi iyo iririmbwe. The Bible say, wimbo inasema Iyo ndirimbo ivuga ngo kama yalivyo mvua nk'uko imvura imera kutoka mbinguni iyo ivuye mu ijuru inshukapo, yururutse mu isi, vivyo hivyo uko nyene neno langu ijambo ryanjye niliyoyatuma ninalirungika haitanirudia bure, ntirizongaruka bure, itatimika rizosohoza katika maisha yako icyo naritumye katika jina la izina rya Yesu. nimeleta hiyo neno. Nazanye iryo jambo, Mambo yatafanyika hapa, ibintu bisobera ahantu, mambo yatafanyika hapa. hari ibintu bisobera ahantu. Tusome katika Ezekieli 37 Dusome muri Ezekieli 37 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka 7. duhere ku murongo waho wa mbere kugeza ku kabiri. Tutabarikiwa. Tuzohezagirwa. Kuna wagonjwa watapona Abagwayi barakira hata wakati na hubiri. nigeza kwandiko ndabwiriza. Kuna watu watakombolewa. Hari abantu baza kubohoka. Nimejua namenye ko Mungu atangoje ibada ishe. Imana ntarindira ngo ikoraniro rihera. Kuna vitu Roho Mtakatifu anafanya, hari ibintu mwemwe yarakora hata kabla altar call haijaitwa, n'igihe abagwayi batarahamagagwa, kwa maana yeye ni Mungu, kuko yo ni Imana, yeye ni Mungu. yo ni Imana. Program yetu, Programe yacu si kama yake. si nk'iyi Imana. From verse number 1, duhere ku murongo wa mbere, kuanzia verse number 1. duhere ku murongo wa mbere. Ezekiel 37 from verse number 1. Ezekieli 37 guhera ku murongo wa mbere. Biblia nasema hivi, Biblia inavuga ngo mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, ukuboko k'Uhoraho kwanjeko, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, asohokana ndi muri mpwemu wiwe, akaniweka chini katikati ya ponde, nalo limejaa mifupa, ashira hagati mu kiyaya cyuzuye amagufa, akanipitisha karibu nayo pande zote, acisha ijya nino yayo. na tazama, maze mbona balikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kiyaya, nayo tazama, kandi raba ilikuwa mikavu sana. yari yumye rwose. Akaniambia, maze arambaza, mwanadamu, mwana w'umuntu, je, mbega mifupa hii yaweza kuishi? aya magufa yoshobora kuba mazima? Nami nikajibu, Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Ndishyura nti Mwami Uhoraho niwe wabimenya. Akaniambia tena, arongera arambarira, toa unabii juu ya mifupa hii, kivugira kuri aya magufa, uiambie, uyabarire, enyi mifupa mikavu, uti yemwe magufa yumye, ni neno la Bwana. nimwumve ijambo ry'Uhoraho. Bwana Mungu akaiambia mifupa, uku niko Umwami Uhoraho abarira hii amagufa, maneno haya, niko mbarira ati, verse 5, tazama nitatia pumzi ndani yenu, ati nzoshire mpwemu muri mwebwe, nanyi mtaishi, namwe muraba bazima, nami nitatia mishipa juu yenu, kandi ngira amashirako imitsi,
na nyama iwe juu yenu, mbazane kwinyama, na kuwafunika ngozi, mbarenze ku rukoba, na kutia pumzi ndani yenu, mbashiremo impwemu, nanyi mtaishi, nuko muraba bazima, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. kandi muramenya yuko jewe ndi Uhoraho. Basi nikatoa unabii, nuko nca mvuga nk'uko mbariwe, nilivyoamriwa, nk'uko navuga. hata nilipokuwa nikitoa unabii, maze nk'iriko navuga, palikuwa na mshindo kuu, haraba umuturagaro, na tazama, mbona tetemeko la nchi, isi tigita, na ile mifupa ikasogeana, amagufa arafatana, mifupa kwa mifupa, igufa na rigenzi ryayo. nikatazama, ngizenia, kumbe kulikuwa na mishipa juu ya nyama, mbona ariko imitsi ikatokea juu yake, maze inyama ziyazako, ngozi ikafunika, urukoba ruzirengako, lakini haukuwa na pumzi ndani. ariko nta mpwemu zari bwajemwo. Ndipo akaniambia, maze arambarira ati, tabiri, vugira upepo mwanadamu, ku muyaga, mwana w'umuntu, ukaingie upepo. umuyaga, Bwana Mungu umuyaga w'Imana akasema hivi, arambarira ati, njoo kutoka pande za pepo nne, ngwino muve mu miyaga ine, pumzi, mwa mpwemu, ukawabusie hawa waliouawa wapate kuishi. muhumekere kuri aba bishwe babe bazima. Naomba tuombe pamoja. Dusenge twese. Baba wetu katika jina la Yesu, data mu izina rya Yesu, neno lako lina nguvu, ijambo ryawe ni ry'inkomezi, neno lako lina nguvu, ijambo ryawe rifise Roho inkomezi. Mtakatifu, mpwemu yera, tunakusifu, tunakuhimidi, turaguhimbaje, hakuna kama wewe, hauhanye nawe, wewe peke yako, wewe ubwawe unaweza, urashoboye. jina lako libarikiwe, izina ryawe rihezagirwe, wewe nguvu uhabwe na inkomezi mamlaka, n'ubushobozi, katika jina la Yesu mu izina rya Yesu naomba na kuamini. dusenze twizeye. Amen. Tuseme amen. Amen. Tuvuge twese ngo amen. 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 I'm talking about the power of the spoken word. ndavuga ku nkomezi z'ijambo, Nguvu ya maneno inayosemwa. inkomezi z'amajambo yatuwe. Neno la Mungu kuna nguvu. mu ijambo ry'Imana hari inkomezi. Neno la Mungu mu ijambo ry'Imana lina nguvu, rifise inkomezi. haleluya, haleluya. na msingi wa kanisa hii kandi urufatiro rurakomeye, imewekwa kwa msingi wa neno, twashyizeho ku rufatiro kwa rw'ijambo msingi wa Roho Mtakatifu. no ku rufatiro rwa mpwemu yera. Sio neno tu, si jambo gusa, hapana. oya, Nimehisi ndani yangu numva muri jewe kanisa hii iri shengero imewekwa katika msingi wa neno, mwubatse ku rufatiro rw'ijambo katika msingi wa Roho no ku Mtakatifu. rufatiro rwa mpwemu yera. Nguvu ya maneno inayosemwa. inkomezi y'amajambo yatuwe. Haleluya. haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Number 1, icyambere, neno la Mungu ijambo ry'Imana lina nguvu ya kuumba. rifise inkomezi zo kurema. Yes. ago. Haleluya. haleluya. Lina nguvu ya kuumba. rifise inkomezi zo kurema. Geukia jirani yako, mwambie neno inaumba. bwira mugenzi wawe ati ijambo rirarema. Neno inaumba. mubwira ati ijambo rirarema. Mwambie mwingine neno inaumba. bwira mugenzi wawe ati ijambo rirarema. Neno inaumba. ijambo rirarema. Haleluya. haleluya. Neno liko na nguvu. ijambo rifise inkomezi. Neno la Mungu ijambo ry'Imana linaumba vitu rirarema ibintu ambaye haviko bitari bihari vikue bikabaho. Haleluya. haleluya. Kabla hii kanisa haijapatikana hapa, iri shengero ritarabaho ngaha, kuna watu waliomba hari abantu basenze na wakasema, Mungu babwiye Imana ngo ikuwe na kanisa hapa. tuzogira ishengero aha. Watu walikuwa naona kiwanja, abantu babona imbuga, watu walikuwa naona ni village. abantu babona ari mu cyaro. Wasilishi ya hii kanisa, na wasilishi wale the beginners of this church, abatangukira ishengero hawakuwa naona village, ntibabona walikuwa icyaro, naona kanisa kubwa, babona ishengero rinini, walikuwa naona kanisa kubwa. babona ishengero rinini. Hii imepatikana riri ngaha kwa sababu maneno kubera amajambo yana uwezo ya kuumba. si inkomezi zo kurema. Tangaza neno la Bwana yatangaje ijambo ry'Imana wakati wa leo. uyu munsi. Iwapo kuna kitu imekupotelea, niba ari ikintu tangaza iumbwe sasa, tangaza ngo kirame, tangaza iumbike sasa, tangaje ngo kirame katika jina la Yesu, izina rya Yesu, katika jina la Yesu. izina rya Yesu. Oh yes, Yes. yana nguvu ya kuumba. amajambo afise inkomezi zo kurema. Ukisoma katika Mwanzo usomye mu itanguriro chapter number 1, igice cya mbere, Mwanzo chapter number 1, itanguriro
itanguriro gice cya mbere. Tuangalie tu kidogo Mwanzo, turabe gato itanguriro where God created things. ingene ibintu byabonetse. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Yesu lakoze. Hallelujah. Tuko pamoja. Tuli kumwe. The Bible says, Biblia ivuga ngo hapo chapter number 1 tu, aho ku gice cya mbere, hapo chapter number 1 tu, aho ku gice cya mbere. Sorry, I'm reading chapter number 2, but let me go back to chapter number 1. Yes, chapter number 1, igice cya mbere. Usome from verse number 3. Uhere ku murongo wa gatatu. Verse number 3 inasemaje? Ku murongo wa gatatu haravuga ngo iki? Aha, Mungu akasema, Imana iravuga, hebu tufuate, dukurikire. Dunia hii isi iliumbwa na neno la Bwana. Yaremwe n'ijambo ry'Imana. Nataka uniangalie kidogo. Ndaba neza. Dunia hii, isi hii nyene tubaho iliumbwa na neno la Bwana. Yaremwe n'ijambo ry'Imana. Biblia inasema, Biblia iravuga ngo verse number 2, ku murongo wa kabiri, na nchi ilikuwa ukiwa, ngwisi yari kiri ubuziba, tena utupu, isi nta cyari kihari, giza ilikuwa juu ya uzo wa vivindi, umwiza wari upfutse idamba, roho ya Mungu akiwa anatulia juu ya uzo wa nchi. mpemu w'Imana yatamba juu ya mazi. Verse number 3 sasa, ku murongo wa gatatu none, verse number 2, ku murongo wa kabiri, ina describe hagaragaza vile dunia ilikuwa, upisi yari imeze, ati ulikuwa na giza, ngo hari umwiza, ilikuwa na utupu, ngo haragaragara, haikuwa na kitu chochote, nta kintu cyari kihari. lakini Mungu alipongojea, ariko Imana iraramba, mpaka Roho Mtakatifu atembee. mpemu yera tamba, Roho Mtakatifu alipotembea, mpemu yera kigenagena. then verse number 3, ku murongo wa gatatu, Mungu anaanza kusema. Imana kitangura kuvuga. Verse number 3, soma kwa Bible yako ya Kirundi, ya Kifaransa. Verse number 3 nasema, dusome ku murongo wa gatatu, anasema Mungu akasema. Imana iravuga. Mungu akafanya nini? Imana igira gute? Mungu akafanya nini? Imana igira gute? Mungu akasema iwe nuru, ngo habe umucyo. alafu nini ilifanyika? Niki cyaciye kiba? Ikawa na nuru, umucyo ucubaho. verse number 4, ku murongo wa kane, na Mungu akaiona nuru. Imana ibona ku mucyo. Haleluya, haleluya. nataka unisikie, shakunyumvirize, sisi watoto wa Mungu, twebwe abana b'Imana, tumeitwa kuongea kama Mungu, twahamagarwa kuvuga nk'Imana. tumeitwa kuongea kama Mungu, twahamagarwa kwatura nk'Imana. hata kama huoni chochote, nubwo atana kimwe ubona, hata kama una Burundi franga, nubwo atama faranga yo Burundi ubona, kama unasikia wewe ni mgonjwa, nubwo wawe umugwaye, ongea kama Mungu, atura nk'Imana, ongea kama Mungu, atura nk'Imana, ongea neno la Bwana, mw'ijambo ry'Imana. Nafurahia, ndanezerewe. Amen. ati Mungu akasema, Imana iravuga, na iwe nuru, ngo habe umucyo, na ikakuwa nuru. umucyo ucubaho. Anaongea verse 3, yavuga, anasema Mungu akasema. Imana iravuga. Verse 4, ku murongo wa kane, Mungu akaona. Imana ikibona. Nimekuja kuambia kanisa, nacha kubwira ishengero ambaye ninapenda, likunda, kanisa ya Emmaus, ishengero ya Emmaus, si kuongea kama Mungu, atura nk'Imana, si kuongea kama Mungu. bandanya watura nk'Imana. Mwambie jirani yako, ongea kama Mungu, mugeza ati vuga nk'Imana, ongea kama Mungu. vuga nk'Imana. Mungu akasema na ikue, Imana ivuga ngo bibeho, na ikakuwa, bica bibaho. Angalia verse 6, laba ku murongo wa gatandatu, angalia verse 6, laba umurongo wa gatandatu, inasema nini? havuga ngo iki? Mungu akasema. Imana iravuga. Nataka tu tufuate ile maneno tu alisema, na Mungu akasema. Imana iravuga. Umeangalia verse 6, warazi umurongo wa gatandatu, angalia verse 9, laba umurongo w'icenda, Mungu akasema. Imana iravuga. Aha, angalia verse 11, laba umurongo wa 11. tunapata ama tunaenda haraka sana? Tuko sawa, tuko sawa. Amen. Yeah. Verse number 11, umurongo wa 11, Mungu akasema. Imana iravuga. Another verse number 14, umurongo wa 14, Mungu akasema. Imana iravuga. Verse number 19, 19, yes, verse number 20, sorry, verse 20, 20, 20. mirongo ibiri. Mungu akafanya nini? Imana igira gute?
akasema, iravuga. verse number 26, 26 hata verse 24, verse 24, na 24, verse 24, Mungu akasema, Imana iravuga. verse 26, 26 Mungu akasema, Imana iravuga, tuumbe mwanadamu ngo tureme umwana kwa w'umuntu, sura na umbo yetu. tureme umwana w'umuntu mu ishusho yacu. 29, ase natwe. Mungu akasema, 29 Imana iravuga, Mungu akasema, Imana iravuga. alafu soma 31, Chusoma 31. Mungu akaona Nuko Imana yihweza kila kitu ibyo yaremye byose, alichokifanya, ibyo yaremye byose, akasema laba ni chema byari byiza sana. cyane. Ikawa jioni, buragoroba, ikawa asubuhi, buraca, siku ya 6. uwo n'umunsi ugira gatandatu. Nataka nikuambie mpendwa, Ngomba ngubwire mwene data, Mungu huyu wetu, iyi Imana yacu hakuumba vitu kwa kunyamaza. ntiyaremye ibintu icecetse. Mungu huyu mkubwa, Iyi Imana nkuru hakunyamaza, ntiyigeze iceceka, aliongea, yaravuze. akasema. Mungu akasema, Irabanga Imana, Mungu akasema. Imana iravuga. Kwa hivyo maneno unaosema Amajambo uvuga yana nguvu ya kuumba, abise ingome zizo kurema, yana nguvu ya kuumba abise ingome zizo kurema, katika jina la Yesu. izina rya Yesu. 2017 20 mama wetu akakuwa mgonjwa sana. Mama wangu akawa mgonjwa. Mama wacu yararwaye, akakuwa mgonjwa muri 2017 ararwaye, na dalili zote ikaonekana ibimenyetso byose byerekana ya kwamba anakufa, yuko agiye gupfa, ya kwamba anakufa, yuko agiye kurangiza. Na madaktari wakaangalia, abadokteri bararaba, wakakuwa na tuma kubwa kwa tumbo yake, basanga hariho icyuma kinini mu munda, na wakajaribu kuoperate, baragerageza kumwopera, wakasema umri wake haiwezi ruhusu, baravuga bati imyaka yiwe ntivyemera, kwa sababu saa hii alikuwa mtu mkubwa saa hiyo, kuko yari umuntu akuze cyane, na kila kitu ilikuwa naonekana ni kama mama anaenda. Ivyaboneka, mama yaraboneka kwa gata. Nikaita wapendwa, hamagara bene data, nikaita pastors, hamagara ba pastor, nikaita my brothers, hamagara bene wacu, tunaombea mama, ati tunadusengere mama bado tunamtachi, ati mama tuwachamukeneye, mama bado tunamtachi, ati mama tuwachamukeneye, unajua amekuwa mkubwa, urazi yarakuze, tunataka kuahirisha kifo yake, ariko dushaka duhindura urupfu rwiwe, tunataka kuahirisha kifo yake, turashaka kuhindura urupfu rwiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe. Na tukasanyika, turegerana, tukanenea mama, turamwambia, na alikuwa anapenda Mungu sana. Mama yarakunda Imana cyane. Tumwambia mama, ati mama, hautakufa, nusopfa, bali utaishi, usobaho. Imeandikwa, biranditswe ya kwamba sitakufa, sizopfa, bali nitaishi, sobaho, bali nitaishi, sobaho. Haleluya, haleluya. Madaktari wakasema, abaganga baravuga, enda mchunge mama nyumbani, atigenda mushire mama muhi. Tukaanza kutabiria mama, na tukaanza kutabiria mama, tutangwa kumuhanurira, tukanenea neno la Bwana, tumuhatura ijambo ya kwamba mama, yuko mama utakufa, uzopfa miaka misuri, mu myaka myiza, miaka misuri, imyaka myiza, utakufa kama kuku, uzopfa nk'inkoko ovyo hivi sanzo gutya. Najua kuna wapendwa wanapenda kufa wapenda mkuna kufa mu myaka ikiri hafi. Imeandikwa katika Psalms 91, biranditswe muri Zaburi 118, tulisomewa na mtumishi wa Mungu, twasomewe n'umukozi w'Imana, akasema, havuze ngo, with long life, ngo tuzoramba, I will satisfy you, ngo nzoguhaza kuramba, na maisha marefu. Imana izoguha ubuzima burebure, nivyo izoduha maisha marefu, ubuzima burebure. Haleluya, amen. Natangaza maisha marefu, natangaza kuramba, natangaza maisha marefu, natangaza kuramba. Mwambie jirani yako, bila mgenza, usikufe mapema, uzupe hakiri kabla hujaona uzuri wa Bwana, hatutarabona ubwiza, hujakula mema ya Bwana, uzojipsisa vyima. Mwambie wacha kufa, mubwe ati nupe. Yes. Haleluya, haleluya. Madaktari wakawa wanatuchekea, abaganga baradutwenga ico gihe, lakini tulisema mama huyu, natwe turavuga ati mama ntuzopfa. Bwana asifiwe sana. Mana ishimwe cyane. Mama aliishi, mama yarabayeho another miaka 7 ingine, iyindi myaka 7. Angekufa hiyo wiki, lakini aliishi miaka 7 ingine. Yari gupfa mu ndwi imwe, ariko acabaye iyindi myaka, akiwa na afya mzuri, afise magara meza. Alikufa last year
niende. nawe yaradusavye ngo nimundeke tunakuacha. turamubwira duti tumaliza kazi tunakuacha. kuko urangije igikorwa tunakuacha kabla hujamaliza. uhera gututararangiza igikorwa. Nimekuja kusimamisha kifo ya mapema. Hagarika urupfu rwawe. Nimekuja kucancel kifo ya mapema. Hagaritse urupfu rwawe. Hautauliwa. Ntuzopfishwa ugonjwa n'indwara chochote. icyo ari cyo cyose. Hautauliwa. Ntuzopfishwa. Mutaishi. Uzobaho. Bado mchague kwenda. Gushika uhisemo kwitahira. Haleluya. Haleluya. Maneno yana nguvu. Amajambo afise inkomezi. Usikome kuongea. Ntuzukire kuvuga. Maneno yana nguvu. Amajambo afise inkomezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Namba 2. Cha kabiri. Maneno yanabeba uponyaji. Amajambo afise ugukiza. Yes. Maneno yanabeba uponyaji. Amajambo afise ugukiza. We heal with words. Tukira kubera ijambo. Maneno tunapoongea. Amajambo twatura. Kuna uponyaji. Harimo gukira. Matthew chapter 8. Matayo 28. Verses number 5. Kumurongo wa 5. Mpaka 13. Matthew chapter 8. Igice cy'umunani Matayo. Matayo 8. Matayo 8. Kuanzia 5 guhera kuri 5 mpaka 13. kugeza kuri 13. Huyu ni akida. Uyu ni ngabo. Aliendea Yesu. Yagiye kuri Yesu. Haleluya. Haleluya. Na wengi walipokuwa nataka Yesu afike kwao, benshi gihe bashaka ko Yesu ashikiwa. Huyu mtu alisema, uyu muntu yavuze ati, mimi naelewa mamlaka. Jewe ndatahura ububasha. Amepata hiyo Matthew chapter 8 verse 8. Yeah, Matthew chapter 8 verse 5. Matayo 8 ku murongo wa 5. Napenda vile mnasoma maandiko. Ndakunda dusome ivyanditswe. Emmaus Glory Church umebarikiwa. Emmaus Glory Church mwarahezagiwe. Umebarikiwa. Mwarahezagiwe. Verse number 5. Umurongo wa 5. Biblia nasema hata alipoingia Kapernaum, akida moja alimjia. Ashitse Kapernaum haza umugabisha w'abasoda. Akamsia akisema, aramwinginga ati, Bwana mtumishi wangu amelala nyumbani. Mushinga nawe umuhungu wanje ni kimuga. Mgonjwa wa kubohoza. Arajyanye mu nzu arasinzikaye. Anaumwa. Arasinzikaye. Yesu akamwambia, aramubwira ati, nitakuja nimbonye. Ndaje kumukiza. Angalia verse number 8. Raba umurongo w'8. Yule akida akamjibu. Umugabisha aramwishura. Akasema, aramubwira ati, Bwana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Mugenzi simbereye ko winjira mu nzu yanje. Lakini ariko sema neno tu. Vuga ijambo gusa, mtumishi wangu ura muhungu atapona. Arakira. Sema neno. Vuga ijambo. Sema neno. Vuga ijambo. Usiharibu mafuta Yesu kuja kwangu. Niwaona na mafuta yawe Yesu ziwanje. Usiharibu nafasi kuja kwangu. Niwaona n'umwanya wawe uziwanje. Bwana sema neno. Vuga ijambo gusa. Sema neno. Vuga ijambo gusa. Mtumishi wangu atapona. Umuhungu wanje arakira. Biblia inasema, Biblia inavuga ngo Yesu akashangaa. Yesu aratangara. Anasema sichaona imani. Arabati sinari bwabona ukwizera nk'uko. Imani sichaona. Ukwizera sinari bwakubona. Ni imani ya baraka. Uku n'ukwizera kumugisha. Yesu akamwambia, Yesu aramubwira, enendeni ati nimwigire na ifanyike vile ilivyo. Bibe nk'uko muvyizeye. Biblia inasema, Biblia tubwira, alipofika nyumbani wageze muhira akapata mfanyikazi wake. Asanga wa muhungu wiwe amepona. Yakize. Kulingana na neno. Ibihwanye n'ijambo. Kulingana na neno. Ibihwanye n'ijambo. Sema neno. Vuga ijambo. Nimekuja kutangaza neno. Naje kutangaza ijambo. Walio wagonjwa, abarwayi, pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Waliokuwa na shida mbalimbali, abafite ibibazo bitandukanye, nimekuja kuongea neno. naje kwatura ijambo. Neno yana nguvu. Ijambo rifite inkomezi. Kuna kipindi nililetewa mtu mgonjwa kanisani mwetu. Hari igihe banzaniye umugwayi mu ishengero. Hata haikuwa Sunday. Ntihari no kwa Mungu. Ilikuwa katikati ya wiki. Hari hagati mu ndwi. Nimekuwa kwa ofisi yangu. Nari mubiri wanje. Nikaona gari inaingia kwa kanisa yetu. Mbona umuduga winjiye ku ishengero. Kaambia ni nini? Ndavuga ati niki? Akasema tuko na mgonjwa. Ati tuvise umugwayi. Na ni mgonjwa atembei. N'umugwayi adatambuka. Nikamwambia si yakuje ndani. Ndavuga ati none ko ataoza. Akasema atakujaje na atembei? Barambwira ati yoza gute adatambuka. So dada wake moja mushiki umwe
akaenda akambeba kwa mgongo, aragenda aramuheka mu mugongo, akabeba kwa mgongo, amuheka mu mugongo, akaweka kwa mbele ya kanisa, amuzana imbere y'ishengero. Na alikuwa na ugonjwa ingine ya kipepo, yarafise n'indi ndwara y'abadayimoni, shingo yake ilikuwa natembea, inzose ryaguma gikoma kama gishage, sijui gishage unaita nini hapa, hii ya kushagia mahindi, ya mashine isya ibigori, kichwa yake ilikuwa natembea, urabona kya chuma kirazunguruka, hata bumziki nawe ni yaruhuka, yaguma zunguza umutwe, yaguma zunguruka, azunguza umutwe, nasunguka, umutwe yaguma ukomanga cyane. Nikaangalia, ndamuraba, sikumuombea, sinamusenge, sikumuombea direct, sinashenda musenge. Nikafungua Biblia, icha ndugura Biblia, nikasoma Biblia, nsoma Biblia, nikasema imeandikwa, ndavuga ati biranditswe, kwa mapigo ya Kristo yuko mugushishagurwa kwa Kristo tumepona, twebwe twarakize, kwa kupigwa kwako nimeshishaguriwe, sisi tumepona, twebwe twarakize. Nikaombea ingine, ndasenga undi Isaia, muri Yesaya 33:24, 33 na abata kuwa na mtu kwa atasoba umuntu katikati yenu, hagati yanyu ambaye atakuwa mgonjwa, asoba umugwayi. Kaendelea kusoma Biblia, bandanya soma Biblia. Hii Biblia iko na nguvu, iyi Biblia isema inguvu. Siku ninasomea Biblia, ndiko namusomera Biblia, na kichwa inapunguzwa kutembea, umututangwa kugabanya kuzunguru. Ninaposoma Biblia uko maana yasoma, hata sijaomba, narasenga, nasoma neno, ndiko nasoma ijambo, neno ya nguvu, ijambo ry'inkomezi, neno ni moto, ijambo n'umuriro, neno ni ukali, ijambo n'inkonda, ni uhai, ijambo n'ubuzima, neno ni uhai, ijambo n'ubuzima. Neno hili ijambo liko na uhai, rifise ubuzima, alichakufa, lizopfa, alichakufa, liripfa, liko na nguvu, rifise inkomezi. Ninasomea neno, ndamusomera ijambo, naona kichwa inaendelea, mbona umutu utangura kugabanuka, mpaka kichwa ikatulia, umutu uratekana. Nikaendelea kusoma, bandanya nsoma Jeremiah 23, Yeremia 23 verse 29, ku murongo 29. si neno langu, mbega ijambo ryanje ni kama moto, si umuriro. si neno langu, ijambo ryanje ni kama nyundo, si nyundo. si neno langu, mbega ijambo ryanje kama moto, si umuriro. si neno langu, mbega ijambo ryanje kama nyundo, si nyundo. Naendelea kusoma, bandanya soma Waebrania 4, Abaheburayo 4 verse 12. Biblia inasema, Biblia inavuga ngo, kwa sababu neno la Bwana kubera ijambo ry'Uhoraho ishapa, linkota, liko na ukali, libisubugi, liko na ukali, libisubugi, liko kisu, ukarisha nyima, ambayo iko ukali mbali. Naendelea kusoma, bandanya soma. mabebo zingine unasomea tu neno, ayandi madayimoni uyasomera ijambo, unasomea tu neno, uyasomera ijambo. hii neno inaishi, ijambo rakomeye, hii neno inaishi, ijambo ririho, hii neno inaishi, ijambo ririho. naendelea kusomea, bandanya soma. haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Nilipomaliza kusoma, tangije gusoma, nikamwambia amka, ndavuga ati haguruka katika jina la Yesu. izina rya Yesu. Akaamuka kwa haguruka, na tukatembea kwa nyumba, turatambukana nawe, tukatembea kwa nyumba, turatambukana nawe, tukatembea kwa nyumba. turatambukana mw'ishengero. Neno ijambo liko na nguvu, rifise inkomezi, linaweza umba mifupa, ryorema amagufa, linaweza umba nyama, rirarema inyama, linaweza umba kidney, rirarema ibere, linaweza umba liver, rirashobora kurema neno hili, ijambo, neno hili ijambo inaweza umba kidneys, ili tureme figo. figo. Mungu anaweza kukupatia figo zingine, Imana ashobora kuguha figo zingine. irindi figo. Nimeombea watu wengine narasengera abandi bantu ambao wangeenda India bari bagira bace muri na India, wameahirisha safari ya kwenda India, urwo rugendo ruhagarikwa. kaleta hiyo pesa tujengee kanisa, ndaweza ata amafaranga kwenda kuharibu pesa huko. ayo mafaranga ni muyonone. Pona hapa, urakia tunajenga kanisa, turiko turubaka ishengero. pona hapa, hari abantu ngaha tunajenga cathedral, turiko turubaka cathedral. Wacha kupoteza hiyo pesa, utakaza amahera. kuna uponyaji aradokiza kwa neno la Bwana. ijambo, Akaamuka na akakimbia, arahaguruka ariruka. waliomleta, abamuzanye aliobeba kwa mgongo, bamuhetse mu mugongo akashangaa, baratanga, akasema bishop, barabati
bishop umefanyia nini? wamugize gute? Nikamwambia si tulikuwa pamoja. Ati none twari kumwe. Tuliniona nikisoma. Wabonye vyo nasomye jambo. Ili neno si maneno tu. Ati jambo sema jambo. Ili neno si maneno. Ili jambo sema jambo. Liko na uhai. Ili sima inaumba mare mibili, inaumba mifupa, inarema magufa, inaumba akili, inarema ubwenge, inaumba moyo, inarema mutima, hata moyo mpya. Inagumu mutima katika jina sio mutima mushizi katika jina bisina ya Yesu. Akira. Oh yes. Yes. Okay. Akira. Katika jina la bisina ya Yesu. Sasa upokee. Tatanda wakire. Akira. Kile vitu ambayo imeumizwa hivi mtakuwa katika mwili yako. Mwili wao tangaza iumbwe. Tangaza iumbwe. Tangaza iumbike. Ndani ya maisha yako. Ulioshida na macho. Macho mpya. Macho mpya. Wewe ambao uko na shida. Kusikia. Kusikia. Kama masikio mapya. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Neno la Mungu. Naumba. Kutangazia. Wewe ambao uko hapa. Neema ya Mungu. Maishani mwako. Kazi mpya. Kila kazi mpya. Kazi mpya. Katika jina la Yesu. Oh my God. Nasikia katika roho yangu. Kuna mtu amekuwa na shida. Katika makoti yake. Katika makoti yake. Wakati na ubiri. Nasikia roho wa Mungu. Anarekebisha makoti. Nasikia roho wa Bwana. Anarekebisha hiyo makoti. Anarekebisha hiyo makoti. Anarekebisha hiyo makoti. Pokea uponyaji. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh my God. Oh my God. Kuna mtu hapa na shida ya kiuno. Kiuno. Naona Mungu anaoperate hiyo kiuno. Naona Mungu anaoperate kiuno iliyokuuma. Na kutangazia siku ya leo. Mungu amenituma Burundi. Mungu amenituma Burundi. Mkongo wako inapona. Inapona. Kwa jina la Yesu. Inaumbwa. Oh my God. Oh my God. My Father, my Father. Haraka labazeka. 2017, 2018. 2017 and 2018. Nikaenda US 2018. Okay. 2018. Nikapelekwa mahali inaitwa Florida kwa wale wameenda. I was in Texas. Lakini I was nikapewa ticket ya kwenda Florida. Mahali inaitwa Jacksonville. Igisagara chitwa Jacksonville. Wajaza na majina hiyo. Na mazina yahari. Nikapata familia moja. Nsanga umuryango umwe. Wamengojea. Bari barindiriye. Mtoto kwa miaka 13. Bari barindiriye umwana imyaka 13. Wamenikaribisha. Bampaye kazi. Nimekula chakula yao. Fungura indya zabo. Nimekula dola yao. Mbanje amafaranga ya. Siku ya mwisho kuondoka. Umunsi wa nyuma ngira mpaguruke. Nikawauliza. Ndababaza. Wapi mtoto wa hii nyumba? Haruno rugatamwana ndabona. Wapi mtoto ya hii nyumba? Patamwana mbona hano. Kaniambia Bishop. Baramati Bishop. Tumekuwa tukijaribu. Twagerageje umugisha. Kwa miaka 13. Mu myaka 13 iheze. Ninapata mimba. Turaronka imbanyi. Mimba inatoka. Imbanyi kononekara. Nikamwambia kwa sababu gani? Ndabaga ati kubera iki? Akasema madaktari atabaganga walisema batubwiye ngo damu ya huyu mzee, amaraso y'umupapa, damu ya mke wake na amaraso y'umumama inakulana. Mimi yahuye acaryana. Mimi sijui hiyo biology, sinzi ivyo bintu ni vy'abadokiteri. Inakulana ngo amaraso acateza ikibazo. Anambia okay hivyo ati vyo gusa. Nasema for how long? Ndabaga ati guhera muno musi 13 good years. Mu myaka 13. Nikamwambia ndababwira nti nataka niwaombe, shaka n'abasengeri, alafu by this time next year guhera uyu mwanya no mu mwaka uza kuona mtoto. muzamvise umwana.
Unajua nimekundua, urazi icyo nabonye, saa zingine kuombea madaktari ikindi gihe gusengera abadokiteri ni ngumu sana, biragoye kwa sababu wanatumia reasoning. kuko bakoresha ubwenge. Madaktari wengi wanatumia reason. Barakoresha ubwenge bize. Nikamwambia wachana na reason, nababati hagarika ivyo by'amashuri, kuingia lane ya imani. ati dushaka twinjira mu rutonde rwa kuingia vile Mungu anavyosema, dushaka tuvuge nk'uko Imana ivuga, kuingia neno la Bwana, dushaka kuba mu ijambo. Finally wakapiga magoti chini, mu nyuma barapfukama. Nikamwambia katika jina la Yesu, ndati mu izina rya Yesu. That was 2018. Nikamwambia by this time next year, ati gushika mu mwaka utakuwa na mtoto wewe, sababu si mwana wa kuzaliwa. Mwabyaye wakaweka magoti chini, barapfukama. Nikatangaza neno la Bwana, ndatangaza, nikasema katika jina la Yesu, ati mu izina rya Yesu, iumbuke tumbo mzuri, inda igaragare shasha, tumbo mzuri, inda ibe shasha, na damu yao, amaraso yao, amaraso yao yasikulane tena, ntasubire kononekana. damu yao, amaraso yao yakuwe marafiki, aba inshuti. Unajua vitu ya kimani, urazi ibintu by'Imana sana sana yendi na vitu hizi ambayo tunaona, ikindi gihe nibikoreka mu nzira. Nikamwambia damu, ati mwamaraso kuwe marafiki, mubi inshuti, na msikule mtoto tena. ntimuzongera kwica umwana. I declared, na nikaamurisha, in the name of Jesus, mu izina rya Yesu, pata watoto, murarosa abana. Nikamwambia mkeni, ati haguruka, ambia mkeni, ati haguruka. Nikamwambia wekeni bidii, wekeni bidii, ati nimugire umwete. Unajua kuna vitu vingine sasa mhubiri hawezi fanya, uraza hari ibindi muvuga butumwa tokora, ndio najua uelewi, lakini nikamwambia wekeni bidii, wekeni. Tena babga ati nimugire umwete, nimugire umwete. 2019, 2019, when I was in Israel, nari muri Israeli, praying for Israel, praying in the wall of Israel, wall of prayer. Kwa wale wameenda kuna wall of prayer, hari ahantu ho gusengera hariya muri Israeli. Wanaomba, nariko nasenga, leka baka bayana, senga, nikasikia simu inaitwa, numva telefone, kuona ni marafiki zangu kutoka Amerika. Ndavye ni babagenzi Amerika. Bishop, ati bishop, unajua nini? Urazi. Nikamwambia pengine uniambie. Atumbwiye no bidanya. Akasema asubuhi ya leo. Ati mugitondo asubuhi ya leo. Uyu munsi mugitondo ameingia. Mtoto wa kichana. Umuhungu ameingia. Yavutse. Ameingia. Yavutse. Hata miaka 13. Inyuma y'imyaka 15. Neno iko na nguvu. Ijambo libisingomezi. Haijalishi miaka ngapi umekaa. Nacho bitwaye imyaka. Haijalishi umekaa miaka ngapi. Nacho bitwaye imyaka. Nimetumwa na Mungu. Natumwa n'Imana. Kufungua. Kubohora. Ya kwamba kama uko hapa. Na umeolewa. Wubatse. Na umeolewa. Ukaba wubatse. Utapata watoto. Utabisabana. Nimetangaza saini. Tangaza sana watoto. Pata watoto. Kwa jina la Yesu. 2022. 2022. When I went back to America. Nsubiye muri Amerika. This is the family who welcomed me again. Uyu ni umuryango wa Marika zumugira kandi. And by that time, hama baramumwa. The miracle boy ibitangaza byaba was 3 years old. Mu myaka 3 y'umwana. Nikashika mtoto uyo mwana w'imyaka 3. Nikasema Mungu. Ndavuga ati Imana. Unaishi Mungu. Wewe ubaho ibezo. Nimeshika. Mfashe umwana. Ile matokeo ya maombi. Iyi ni nyungu y'icyo twaravuye masenge. Kiatu kutoka Kenya. Nilipeleka kiatu kutoka Kenya. Na mutware kiatu kivuye muri Kenya. Kijana faa. Ndabwiye umuhungu atabara. Miujiza. Iki ni gitangaza. Haikuweko. Ili amepatikana. Ona wabonetse. Sikia nikwambie. Umembwire. Neno. Ijambo. Inaleta vitu. Lilasa ibintu. Ibintu. Katika ulimwengu wa kiroho. Inaleta. Ikabizana. Katika ya kuona. Kama fisike. Ya kuona. Kama fisike. Ibintu. Iliyokaa. Katika ulimwengu wa kiroho. Inaletwa. Nimetuma kutangaza. Kama kuna vitu yako. Familia juu. Tangaza. Iachiliwe. Katika jina la Yesu. Kama ni kazi yako. Imeanzwa juu. Tangaza. Iachiliwe. Tunaachiliwa. Katika ulimwengu wa kiroho.
4:17. Abaroma 4:19. Kwani haijaandikwa? Nishanditswe Romans 4:17. Abaroma 4:17 na kuendelea no kubandanya ya kwamba imani yuko kwizera huita vitu kuzana ibintu ambaye visivyo bitari biriho ni kama viko, bikaba biboneka ni kama viko, bikagaragara. turudi hapo, turudi hapo. Imani ukwizera huita vitu kuzana ibintu ambaye haviko bitaboneka ni kama viko, bikaba biboneka. imani ukwizera viko na sauti kuvisitu ya kuita vitu, guhamagara gari yangu njoo, shamba yangu njoo, inzu yacu pesa yangu njoo, yacingo. imani ukwizera viko na nguvu uvisi inkomezi ya kuita vitu. guhamagara ibintu. Natangazia ndatangarisha wale hawajaoa abatarubaka wakati huu, muri uyu mwaka natangazia ndabatangarisha Mungu akupea mchumba imana igumuvya mzuri mwiza ambaye inatoka kwa Mungu. avuye kuma. Natangazia ndatangarisha hili kanisa iri shengero likuwe na maharusi mingi liwe harusi mingi libe ubukwe harusi mingi ubukwe bw'ishaha harusi mingi ubukwe bwinshi. Hapo tunaumba maharusi turaremye katika kanisa hili, ubukwe bw'ishaha kwa wale wachaolewa abatarubaka. kabla ya mwisho ya mwaka huu umwaka utarahera utakuwa umejua ni nani utakuoa, uzoba waramenye umufyansi nani wawe, atakaye kuoa. uzoba waramenye umufyansi wawe. Si Mungu alisema none sima navuze it is not good for man to stay alone. si jewe ndabivuga ubwanje. Mungu alisema si mzuri Imana avuze ngo si kwa vyiza mwanadamu kukaa peke yake. umuntu yibana wenye. Mungu aliona ni mbaya, Imana yabonye ari wewe bibi. unaona ni mzuri. Imana yabonye ari vyiza. Mungu aliona ni mbaya, Imana yabona ari bibi. wewe unaona ni mzuri. Wowe kubona ari vyiza. Awatangazia ndabatangarisha iwapo kuna mtu kwa media nimba hari umuntu ambaye hajaoa ataruba na ajue anaoa nani, atazi na achilia mke anayetoka kwa Mungu, na achilia ili usikuwe natupiga picha tu, nugu mufoto piga picha baadaye, enda salamia kana na mke wako. fotora mugaba Katika jina la Yesu ninavuruka ulimwengu wa kishetani, ulimwengu wa kishetani. Mimi naachilia neema ya Mungu ubuntu bw'Imana iwe juu yako, ube kuri wewe. neema ya Mungu ubuntu bw'Imana iwe juu yako, ube kuri wewe. yego shanda la bakarabakanda makazande masala. I declare in the name of Jesus, ndatangaje mu izina rya Yesu, in the name of Jesus, mu izina rya Yesu, this ministry, iki gikorwa. thank you Lord Jesus. Murakoze. I went to a place in Kisumu. Nagomba My brother knows Kisumu. Ndugu yangu anajua Kisumu. mwene datarazi kizungu. And I began to pray. Kandi tugomba gusenga. I was called in a certain place. Nariko ndasengera hano hamwe. Nikaanza kusikia Numva na nikamwambia mkuu wa hiyo shule. Okay. I'm sorry. Okay. Nagiye gusengera hano hamwe mu ishure ry'umuntu ari aho mugenzi. Ncambwira uwo mukuru w'ishure. Continue. Nikamwambia tamubwira nti nasikia Mungu numva Imana anakuletea wafadhili, igomba kukuzana abatera nkunga, sponsors, abantu bakugutera sponsors, abantu bakuguha sponsors kusaidia kwa shule yako, bazogufasha mu ishuri. Nikaanza kuachilia, ntangura kurekura, nikasema katika jina la Yesu, mu izina rya Yesu, mahali wako, ahantu bari wako kwa Amerikani, nimba bari muri Amerika, ile wao wako wapi, nimba bari waanza safari sasa, waanza safari sasa, urugendo kabla ya miezi 2 haijaisha. Ameza biratarahe. Mama kanipigia, akasema mtu wa Mungu, neno lako ijambo ryawe, neno la Mungu ijambo ry'Imana ambayo iko mdomoni mwako mu kanwa kawe ya ukweli, n'iby'ukuri. nimepokea watu Nakiriye abantu kutoka Amerikani bavuye muri Amerika wanakuja kusaidia shule, gufasha ishuri, wanakuja kusaidia shule, gufasha ishuri. Naachilia your destiny helpers, abantu bakugutera inkunga. rudia hiyo waelewe, umiriza, rudia hiyo waelewe. Ndasubiyemo, kuna watu mmekwama hapa, hari abantu vyagoye, mko na nyota kubwa kandi ufise inyenyeri nini, lakini vitu wako haichaenda vizuri, ariko ibintu vyawe ntibigende neza. Wewe kwa kuonekana, wewe abakuravye unaonekana uko na nyota kubwa, uboneka ufise inyenyeri nini, lakini kuna vitu imekusuya, ariko hari ibintu vyagutangiriye, kama ile ya Danieli, kabigire vya Danieli, ya kwamba
majibu ililetwa, inyishu yarazanywe, lakini kuna nguvu ya giza ariko ingoma z'umwijima ilikuwa imeshikilia. zari zarafashe. Kuna mtu nimetumwa hapa, hari umuntu narungise kuri wewe, nikutangazie ndagutangariza wasaidishi wako, abafasha bawe, destiny helpers abagutera are beginning to come, batangura kuza, beginning to come, batangura kuza, destiny helpers abagutera are coming now, batangura kuza, coming now, base your destiny helpers, abagufasha, your destiny helpers abagufasha wanakuja sasa. Kuna wanabiashara wako hapa, harabatangaza ngaha, biashara yenu ilikuwa iendelee, utangaza nilikuwa Mungu neza, amenipa neema, alikimana mayo kuja nifungue vitu vyako, ngondo hori ibintu byawe, kuja nifungue vitu vyako, hori ibintu byawe, business iendelee, ibintu bibanda, business iendelee, ibyashara business iendelee, utangaza iendelee. utangaza rubandanye. Last 1 month, mu kwezi guheze, mwezi jana, mu kwezi guheze, September, mu kwezi kwa 10 I was in Eldoret. nari muri Eldoret, Unajua Eldoret nimekuwa Eldoret, nari Eldoret, nikakutana na mtu mmoja bura n'umuntu umwe ambaye alikuwa milionea, yari umumiliyoneri, na vitu vyake ibintu vyiwe vilikuwa vimekamatwa. cyane byafashwe. Nilipoingia Eldoret, ninjiye muri Eldoret, akasema baba askofu, aravuga ati bishop, nimekuwa katika changwa masimisi mu bugaragwa, ubugaragwa. Nikamwambia ndamubwira tunaomba, ati tusenge, nikaomba ndasenga. Isaiah 41 Isaya 41 verse number 18, 18, Isaiah 41 Isaya verse number 18 18, and the Lord Mungu Imana atafungua milima izokugurisha na maji itanyesha, mahali ya kafu kutakuwa na maji, na nitakeusha mahali imekauka mahali ya baraka. Nikamwambia kuanzia sasa business ivuvuke, kabla sijamaliza mkutano, yule mtu ambaye alikuwa ameshika hela yake umwe yarafashe amahera yewe, akaanza kukimbilia, acharamuza, akapatia yeye hela yake, amafaranga yewe, akasema sina amani, ati na mahoro, nataka kuachilia hii pesa, nataka kuachilia hii pesa yako, nataka mafaranga yao. haleluya, haleluya. Nimetumwa kuachilia pesa ya watu wa Burundi, nimetumwa kuachilia mafrangas, nimetumwa kuachilia dollars iliyokamatwa, na achilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia yako sasa. Haleluya, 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 haleluya. Pesa inasikia sauti yetu. Mwambie jirani yako pesa iko na masikio. Pesa iko na masikio. Pesa iko na masikio. Kama Yesu aliongelesha miti, kama Yesu aliongelesha miti, akamwambia wewe miti, kuanzia leo mtu asikule kitu ndani yako, aenda safari yake. Siku ifuatayo, wanafunzi wakapita pale na wakaangalia hiyo miti, akasema Bwana Yesu, akasema Bwana Yesu, ile miti ulilaani, imagine haki imekauka. Yesu akamwambia, na imani kwa Mungu, nilikuwa nafikiria mimi nacheza, nilikuwa nafikiria mimi nacheza. Pole, saa yangu imeisha. Umwanya wanje uraheze, yangu imeisha. Wacha nikupee ushuhuda moja, reka ntange nayi ndio tuombe, duce dusenga. 2023 mwanzo, okay, last year mwanzo, tukianza last year, mu mwaka uheze, nikiwa naabudu katika ibada, nariko ndahimbaza mu ishengero. kuna msichana mdogo, hari umukobwa mutoya alikuwa amemaliza form 4, yararangije umwaka w'icenda. nikiwa naabudu, ndiko ndahimbaza, nimeingia katika roho, ndi mu mwemu, nikaita huyo msichana, hamagara uwo mwana, nikamwambia kimbia hapa, atiruka ngaha. Bwana anasema, ati Imana ivuze ngo, Mungu Imana amekufungulia ikugururiye milango ya kwenda Amerikani. umuryango wa Amerika. Mtoto mdogo, umwana muto amemaliza form 4, arangisha amashuri y'umwaka wa 10, ana kitambulisho
kitambulisho ya Kenya na identity ya Kenya na passport ya Kenya, lakini nimemwambia Mungu amesema wewe naenda Amerika, kabla hii mwaka haijaisha. Mama yake akasema, nyina baravuga, Bishop si umekosea, ati Bishop ulihenze, si ungeombea ile wa kwanza. ubuze gusengera ujya wa mbere. Kijana mkubwa niwe musore mukuru amekuwa akifanya mazoezi, amaze kuba ari umwarutrete pale Eldoret anakimbia, yarirukanga cyane muri anataka kwenda US, ashaka kujya muri Amerika. Mungu akosei, ati mana ni niambia huyo, niambia huyo msichana mdogo anaenda US, niwazocha muri Amerika, ombea ndamusengera kabla ya mwezi wa 10, imbere yuko ukwezi kw'icumi akafungulia yeye green visa, green card imuha visa. November last year, mu mwaka wese tukasindikiza kwa airport, twaramwerekeje tulingana na neno ibihwanye n'ijambo, ndio nena natuye mbele ya Bwana, neno iko na nguvu, ijambo rifsingomezi, neno iko na nguvu, ijambo rifsingomezi. Tusimame, duhaguruke, afadhali tusimame, duhaguruke bene dada, itakuja kuendelea siku nyingine. nzoza kubandanya undi munsi. Thank you Lord Jesus, mana ndagushimiye. thank you Lord Jesus, urakoze mwami Yesu, thank you Lord Jesus, urakoze mwami Yesu, thank you Lord Jesus, urakoze mwami Yesu. mimi nataka leo chako uyu munsi, badilisha maneno yako, hindura majambo yao, badilisha maneno yako, hindura majambo yao, anza kuongea, tangura kwatura vile unavyotaka. ibyo ukeneye. Mimi ningerudi Tuesday, jewe nari gusubira inyuma kuwa kane, ya ningerudi kuwa kabiri, ningerudi Tuesday, no subira inyuma kuwa kabiri, nikasikia niko na kazi mingi, numva afise ibikorwa na byinshi mission itaisha leo, kandi ibikorwa byinshi. nikamwambia Roho Mtakatifu, mbwira Mpwemu Yera nti si mimi nasikia nataka kurudi Monday. none ga Mpwemu ko numva umenga nosubirayo kuwa mbere. Roho Mtakatifu akaniambia, Mpwemu arambwira ati so unatakaje? wewe ukeneye gute? Roho Mtakatifu aliniuliza unatakaje? Mpwemu arambaza ati ushaka gute? Nikamwambia nataka kusafiri Monday. ati shaka fata urugendo kuwa mbere. Akasema na ikue vile umesema. Mpwemu arambwira ngo bibe nkuko bivuze. Nikaanza kuwasiliana na wale wa Kenya Airways, nangura kuvugana n'abantu ba Kenya Airways, inawezekana nisafiri? ati byoshoboka konza kuwa mbere. Akasema why not? Barabwa ati kubera iki bitashoboka? Inawezekana, birashoboka, bora ulipe tamani kidogo. ati gusura ari haduke. Nikamwambia nitalipa hiyo, ati ndayariha, ndio nisafiri mapema. ice ngenda hakiri kare. Mungu anataka useme kitu, Imana ishaka batuje. Mungu anataka useme kitu. Imana ishaka kuvuga ikintu. Nimesimama hapa, mpagaze ngaha, kama kuna mtu nimba hari umuntu alikunenea maneno mabaya, yapatiye ibintu ninafuta haya maneno, abifuse bacamo, ninafuta haya maneno, bacamo ndayafuse, ninafuta haya maneno. bacamo ndayafuse. Yakobo alikuwa amelaani Ruben, yari yaravumye Ruben, akamwambia Ruben, yarabwiye Ruben hautakuwa kitu, ati we nachuzovamwo. akanenea, aramwaturako, akamwambia Ruben, ati Ruben utaisha, wowe utaisha, wowe ntuzobaho. na kweli Ruben angekuwa, Ruben ni firstborn, Ruben yari kuba ifura, na kwa hivyo ariko angemiliki vitu ya firstborn, kandi ico gihe yari kuganza ibintu kwa sababu ya laana ya baba yake, ariko kwa mvumo wase vitu yake ilienda kombo kombo, ibintu vyo vyagiye birajuma ilienda kombo kombo, vyagiye birazunga zunga, mpaka mtu mmoja gushika umuntu umwe anaitwa Moses, yitwa Musa, anaitwa Musa, yitwa Mose, akasimama arahagarara katika Deuteronomy 33:6, mu ngoma Kumbukumbu la Torati 33:6, gusubira mu vyagezwe 33:6. Musa akasimama, Mose arahagaruka na akasema Ruben, arabati Ruben, na usikube tena, ntuzopfa Ruben, usikube tena, ntuzopfa, ishi kuanzia leo, ishi kuanzia leo, ishi kuanzia leo. Maneno watu waliosema kinyume yako naiondoa sasa, naiondoa sasa. Enda mbele za Bwana uombe, enda mbele za Bwana uombe, enda mbele za Bwana. Leka baraka daba, leka baraka kanda, tunanena lemando skibarada, leka baraba kanda rabakanda, lemando sibarabayanda, endele karabakanda, shibaros kapakayanda kanda. Pray. Omba. Maneno waliosema tunafutilia mbali katika jina la Yesu. Watu walionena nyume ya maisha yangu, tunaharibu hiyo maneno. Watu walionena nyume ya kanisa yetu,
na Mungu akasema. Imana iravuga na Mungu akaona. Imana irabibona. Mungu akasema. Imana iravuga na Mungu akaona. Imana irabibona. Mungu akasema. Imana iravuga na Mungu akaona. Imana irabibona. Tangaza ya kwamba wewe utasema yuko uzovuga na utaona kandi uzobibona. Tangaza wewe utasema ivyo kuravuga na utaona uzobibona. Ndatangaje Pastor Claude utasema uzovatura wose muzikanya no pastor muzika sema uzopa na utaona kandi uzobibona. Bishop Simon B utasema ivuga na utaona uzobibona. Woman of God ivuga Janet utasema ivuga na utaona uzobibona. utasema ivuga na utaona uzobibona. Mungu akasema iravuga na akaona ishibibona. Mungu akasema iravuga makayanda la bayana lembana la bayana sase lekeposeke posata sekerebekerebekenderebo lekererebo shila lekalabarabakanda. Oh yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, akosema yes Lord, akose Yesu. yes Holy Spirit, akosema Holy Spirit, wewe mwenyewe Holy Spirit, wewe mwenyewe tunakupenda. Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe tunakupenda, tunagukunda tunakupenda, tunagukunda. Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe Roho Mtakatifu wewe mwenyewe aliingia aliingia tumbo ya Maria. wewe yagiye mu nda Maria. Roho Mtakatifu wewe mwenyewe aliingia yagiye tumbo ya Maria mu nda ya Maria na ikakuwa Yesu, achaba Yesu na ikakuwa Yesu, achaba Yesu ikakuwa Yesu. achaba Yesu. Kuna vitu hari bintu Roho Mtakatifu wewe mwenyewe atakuingisha, agiye kukusa itakuwa vitu bisobe bisima. kuna huduma hari gikorwa Roho Mtakatifu mwenyewe atakuingisha azokuza na itakuwa huduma kubwa, kandi kisobe gikorwa itakuwa huduma kubwa. kisobe ministeri Na vitu hari bintu Roho Mtakatifu mwenyewe ataingisha azokuza na itakuwa vitu kubwa, bisobe bintu binini itakuwa vitu kubwa. bisobe bintu binini. Naona watu, ndabona abantu naona watu ndabona abantu watakaosafiri bazofata urugendo dunia mzima isi yose kutoka Emmaus bavuye muri Emmaus kueneza neno, bacanga ijambo kueneza neno. bacanga ijambo. Kuna wamama hari abamama watatumwa bazorunga waende Kenya, baca muri Kenya waende Marekani, baca muri Amerika waende Tanzania, baca muri Tanzania kueneza Injili. kuvuga ubutumwa. Kuna wazee hari abatamu watatumwa bazorunga ubutumwa kutoka kanisa hili. bavuye muri shengero. Oh my God. Kuna vijana bagwaruka watatumwa bazorunga ubutumwa kutoka kanisa hili bavuye muri shengero watakusa ulimwengu, bazozungurukisa watakusa ulimwengu, bazozungurukisa watakusa ulimwengu. bazozungurukisa. Tunakemea ndasambuye roho ya kujidharau, impamvu yo kwisuza roho ya kujidharau. impamvu yo kwikengera. Tunakemea turasambuye roho iyo mpamvu ya kujidharau. yo kwikengera. Usijidharau, ntiwikengere usijidharau. ntiwisuzume. Mungu anasema imana urusema nimewachagua, iyo abatoranije nimewachagua. yarabatoranije. Sikia roho anasema kumva mpema mbwira usisumbuliwe ngo ntugoke na lugha, n'ururimi usisumbuliwe ntugoke na lugha. kubera ururimi. Nitakupea lugha, imana isoga ururimi nitakupea lugha imana isoga na ururimi utaponya watu usokiza wa abantu. dunia. Nasikia kwa roho yangu ivyo navyo kuna watu Mungu hari abantu atawapea lugha. isobe indimi Usisumbuke na lugha, ntimuhangayike. Mungu atakupea lugha usovuga indimi ya kuhubiria watu. zo kuvuzura Lekabarabazeka basaka lembaraka ya